Ntawm no kuv yog Xeev Pos xeem Tsab nyob rau Colorado. Kuv lub npe hluas thaum ub hu ua Pos, tab sis lub npe laus hu ua Xeev Pos. Kuv yog Hmoob Amelikas, kuv nyob rau lub teb chaws Amelikas, lub xeev Colorado. Yog li ntawd hnub no kuv yuav tawm tuaj nrog ib tsoom kwv tij sawv daws sib tham txog ntawm peb tus ntxhais Nkauj Ntsuab Paj Yeeb Ntshav Lauj. Yog vim tau ib ntus los no nyob hauv YouTube thiab nyob hauv Facebook mas tsuas hnov tawm los cav txog peb tus ntxhais Hmoob zoo nkauj nyob rau teb chaws Nplog xwb. Yog li ntawd hnub no kuv thiaj li ho yuav tawm tuaj nrog nej tham seb yog vim li cas peb Hmoob thiaj ho yuav coj tau ib tug cwj pwm phem thiab ib tug niv xais qias neeg zoo nkaus li tam sim no sawv daws sib cav sib ceg no. Ua ntej kuv yuav hais ntawm no kuv yuav piav Paj Yeeb me me tso, yuav piav txog peb tus Miss Universe Laos. Nyob rau ntawm kuv tus kheej kuv xav mas peb tus ntxhais ntawd nws yog ib tug ntxhais Hmoob. Nws kuj muaj laj lwm tswv yim thiab nws kuj yog ib tug ntxhais txawj ntse zoo nkauj. Nws muaj rab peev xwm hais tias nws yuav mus nrog luag twv ntxhais Nkauj Ntsuab, twv ntxhais zoo nkauj nyob rau hauv lub teb chaws Nplog. Yog muaj txoj hmoo nws yeej los kuj yog ib lub npe zoo rau lub teb chaws Nplog thiab zoo rau Hmoob thiab. Yog ho tsis muaj txoj hmoo es poob lawm los kom nws tau ib lub npe hais tias nws yog ib tug ntxhais Hmoob uas muaj rab peev xwm mus nrog luag twv ntxhais zoo nkauj nyob rau Nplog teb. Thaum lawv tuaj twv ntxhais zoo nkauj ntawd tsis yog hais tias yog Paj Yeeb Ntshav Lauj tib leeg tuaj twv. Nws muaj Nplog, muaj Hmoob, muaj Cos, muaj Lwb, muaj ntau xom phauj nyob rau teb chaws Nplog tuaj twv. Tiam sis nws yog ib tug ntxhais muaj peev xwm thiab nws yog ib tug ntxhais zoo nkauj. Nws thiaj li yeej nyob rau hauv lub teb chaws Nplog. Tab tias txawm yog ib tug ntxhais Nplog zoo nkauj tsis zoo nkauj los lawv tuaj coob, lawv tseem swb qees rau peb tus ntxhais Hmoob. Es yog li ntawd peb Hmoob tsis zoo siab los? Nej tsis zoo siab puas yog? Hais peb tus ntxhais Hmoob yeej ces nej tsis zoo siab puas yog? Luag lwm haiv neeg xws li tias Nplog, yog Nplog lub teb chaws, luag cov ntxhais Nplog no tuaj coob npaum li cas rau hauv, luag xam maj tso rau tus Hmoob yeej vim tus Hmoob no nws yeej muaj peev xwm thiab nws yeej zoo nkauj txaus. Luag thiaj li muab lub meej mom, lub kaus mom rau nws ntoo hais tias nws yog tus ntxhais zoo nkauj thib ib nyob rau teb chaws Nplog. Es luag txhawb nqa peb Hmoob npaum li no na. Luag yeej tsis hais ib lo lus thuam txog peb tus ntxhais Hmoob ntawd. Twb tsis hais cov nom cov tswv tej laj mej pej xeem los luag tsuas muaj kev zoo siab txhawb nqa xwb. Es yog vim li cas peb cov niag Hmoob ntawm no es ho yuav tsis zoo siab no? Kuv xav paub hais tias yog vim li cas nej ho tsis zoo siab na? Yog hais tias ib tug ntxhais Nplog yeej kiag lawm los yog ib tug ntxhais lwm haiv neeg xws li tias Pub Thawj, los yog Pub Yib los yog Co los yog lawv ho yeej kiag lawm ne, nej ho xav li cas? Kuv noog nej soj, nej cov uas tawm tawm tsam hauv no na, es tus ntxhais Hmoob no ho yog tus poob lawm nej xav li cas mas? Nej puas paub txog tej yam kuv hais no mas? Nej xav li cas mas yog tus ntxhais Hmoob poob na? Kuv ntseeg tias hu ua Hmoob nyob ntiaj teb no yog paub txog hais tias peb muaj ib tug ntxhais Hmoob mus twv ntxhais zoo nkauj es poob lawm, ntshe sawv daws yeej fiaj sorry los yog fiaj tu siab hais tias yog vim li cas tsis yeej. Yog yeej mas peb sawv daws yuav txhawb yuav nqa. Kuv ntseeg tias txhua leej txhua tus yuav hais li no. Es yog vim li cas zaum no nws yeej no ces sawv daws ho coj los sib tsav sib ceg thoob ntuj thoob teb, tus hais zoo los muaj, tus hais phem los muaj. Nej yog neeg dab tsi tiag tiag? Nej yog Hmoob los? Cov nyob Meskas teb nej yog Meskas, nej hais tias nej yog Meskas, nej cev nqaij daim tawv plhis lawm los tsis tau plhis mas? Kuv nyob Meskas tau 45 xyoo no, kuv cev nqaij daim tawv tsis tau plhis lawm, tseem yog Hmoob. Kuv tsis tau yog Meskas na. Kuv yog xam xaj Meskas, kuv yog pej xeem Meskas, tab sis kuv tsis yog Meskas. Nej nkag siab os? Nej hais tias nej yog Meskas no nej plhis los? Nej cev nqaij daim tawv dawb coj ntswm siab tuaj lawm los? Cov Hmoob nyob lwm lub teb chaws ne, lawv plhis thiab los? Kuv xav tias peb tseem yog Hmoob na. Es txawm Paj Yeeb Ntsha yeej nyob rau lub teb chaws Nplog tuav lub npe Nplog los qhov ntawd yog nws muaj peev xwm, nws txawj nws ntse, nws zoo nkauj txaus nws thiaj yeej. Nws yeej lawm Nplog txhawb nqa nws nrog peb zoo siab. Tiam sis peb cov niag Hmoob ntawm no tseem muaj qhov los sib cav sib ceg, tseem yuav ua plaub ua ntug, ces txog thaum kawg tseem yuav los hais txog kam moos nyob rau hauv no huv tib si thiab. Nyob li ntawd kuv tus kheej, yog kuv hnov hais tias nyob Nplog teb muaj ib tug Hmoob los ua nom ua tswv, kuv nrog zoo siab tias nyob Nplog teb kuj muaj peb cov Hmoob txawj Hmoob ntse nyob tid. Muaj ib tug mus twv tau ntxhais zoo nkauj li no los kuv zoo siab tias nws muaj peev xwm, nws yeej zoo nkauj txaus nws thiaj li twv tau ib tug ntxhais zoo nkauj. Nyob Thaib teb los kuj tib yam, yoo nkaus li Keeb Yaj ne. Nws yog Hmoob Thaib, nws nyob tim Thaib, thaum nws yeej li no lawm, nej yuav xav li cas? Ntawm kuv ces kuv zoo siab hais tias nyob Thaib teb peb kuj tseem muaj ib tug khab nab pus theej nyob rau Thaib teb yog Keeb Yaj no thiab lauj. Nyob Nyab Laj teb, Suav teb, Meskas teb, teb chaws twg los kav liam, hu ua muaj Hmoob xwb. Yog muaj cov ntxhais cov tub nrov, kuv zoo siab. Muaj leej twg ua nom ua tswv nyob rau lub teb chaws ntawd kuv nrog zoo siab. Kuv tsis zoo li nej es xij yuav mus tshum, xij yuav mus haib, xij yuav mus muab nws cem. Kuv tsis nkag siab hais tias yog vim li cas peb Hmoob thiaj li coj tau ib tug nib xais phem, tsw ntxhiab tsw lwj, qias neeg npaum li no mas los. Tsim nyog peb yuav txawj los sib hais lus, txawj los sib nav thwm. Yog vim li cas kuv khav kuv lub taub hau loj, koj khav koj lub taub hau ntse, koj hais kuv tsis mloog, kuv hais koj tsis hnov es tsuas muaj sib cav sib ceg, tsis tsim tib meem kom sawv daws muaj txoj kev ntxhov kis toj kis pes. Yog vim li cas peb Hmoob thiaj coj li no? Ok, yog li ntawd kis rov qab los rau tus ntxhais ntawd. Tus ntxhais ntawd tuaj rau lub teb chaws no na, tsim nyog peb sawv daws yuav zoo siab Txawm peb ho yuav mus tshawb lwm qhov los lwm tus ntxhais, xws li tias tus ntxhais Amelikas los tsis ua li cas, ho yuav mus tshawb tus ntxhais Hmoob los tsis ua cas. Thov kom sawv daws no coj lub siab ncaj ncaj, tsis txhob tuaj mus sib tsav sib ceg sib tshum li no xwb na. Luag lwm haiv neeg no na, luag tsis muaj kev sib cav sib ceg li peb. Xws li nyob Nyab Laj teb lawv muaj ib tug ntxhais Nyab Laj, nyob Suav teb lawv muaj ib tug ntxhais Suav, nyob Thaib teb lawv muaj ib tug ntxhais Thaib. Yog li ntawd no cov Hmoob nyob rau teb chaws ntawd ne lawv puas hais tias peb nyob Thaib teb peb yuav txhawb peb tus ntxhais Thaib no mas, lawv puas hais li ntawd mas? Peb nyob Nyab Laj teb peb yuav txhawb peb tus ntxhais Nyab Laj no mas. Peb nyob Suav teb ne peb puas txhawb peb tus ntxhais Suav? Lawv puas hais mas? Lawv tsis hais, yog vim lawv tsis xav li nej xav, lawv tsis xav li peb cov niag Hmoob Meskas ntawm no xav. Es tus ntxhais Hmoob ntawm no nws ho xeem tau, twv tau ntxhais zoo nkauj nyob rau teb chaws Nplog tuaj mus twv rau teb chaws Amelikas tag nrho ntiaj teb es nej ho tseem tsis zoo siab thiab. Nej ho tseem hais tias kom Hmoob nyob Amelikas teb yuav tsum txhawb peb tus ntxhais Hmoob, peb tus ntxhais USA xwb thiaj yog. Peb nyob lub teb chaws twg mas peb yuav tsum txhawb lub ntawd. Yog kawg, qhov nej hais ntawd yeej yog los mas. Yog hais tias tus ntawd txhob yog ntxhais Hmoob na, yog ntxhais Nplog, zoo nkaus li tus tuaj Suav teb tuaj, tus tuaj Thaib teb, tus tuaj Nyab Laj teb tuaj ces peb yeej txhawb li nej hais no mas. Tab sis tus ntxhais ntawd yog Hmoob na, yog lub npe Hmoob na, roj ntsha yog Hmoob na. Es peb mus txhawb tus ntxhais Miss USA no nws ho pab tau peb li cas? Kuv noog nej soj. Meskas teb no luag sib twv kev zoo nkauj pes tsawg xyoo los lawm. Lawv puas paub tias muaj lub ntsej muag Hmoob ntawm no nyob Meskas teb? Cov ntxhais no na, puas paub nej cov niag uas nej hnub tawm tuaj khav hais tias peb yuav mus txhawb peb tus ntxhais USA mas thiaj yog no na? Lawv puas paub nej? Tab tias nej yuav muaj nyiaj lab nyiaj phav coj mus txhawb los lawv yeej tsis paub nej. Nej puas paub? Vim lawv yog Meskas, lawv tsis yog Hmoob, lawv tsis paub nej. Qhov ib, qhov ob, nej dag xwb. Nej nim yuav muaj peev xwm mus txhawb qhov twg na? Kuv nyob lub teb chaws Amelikas no 40 xyoo, 40 tawm xyoo no na, tsis pom nej hais txog Miss USA hais tias nej mus txhawb li na. Tsuas yog lawv twv es peb sawv daws zaum ntsia TV hais tias lub teb chaws twg yuav yeej os no xwb na. Nej mus txhawb thaum twg qhia kuv soj. Es zaum no tus ntxhais Hmoob no ces nej ho tias nej yuav mus txhawb. Nej dag dhau lawm ne, cov Hmoob nyob hauv YouTube, Facebook na. Nej yog ib co neeg siab phem thiab siab ntais ntuj tshaj plaws. Yog peb tus ntxhais Hmoob no ces ho yuav mus txhawb tus ntxhais USA, peb yog Amelikas lawm, peb mus txhawb peb tus thiaj yog. Dag xwb, ua cas kuv thiaj yuav ntseeg? Kuv tsis yog Hmoob Nplog, kuv tsis yog Hmoob nyob rau Suav teb, Nyab Laj teb, Thaib teb, Fab Kis teb, kuv yog Hmoob Amelikas, kuv paub kawg. Yog hais tias nyob Suav teb na yog ib tug ntxhais Hmoob na, nyob Nyab Laj teb los yog ib tug ntxhais Hmoob na, nyob Thaib teb los yog ib tug ntxhais Hmoob na, tus teb chaws Amelikas no yog Hmoob. Kuv nyob lub teb chaws no kuv txhawb nws thiab, vim nws yog ntxhais Hmoob ne, cov ntawd los yog ntxhais Hmoob. Ces kuv nyob lub teb chaws no kuv txhawb nws. Tab sis tus no yog Meskas, es nej mus txhawb es nws pab nej li cas kuv noog soj. Nws, thaum nej txhawb nws yeej lawm los nws tsis yeej, nws puas yuav sawv daws ntawd tuaj qhia nej hais tias zoo siab rau cov Hmoob nyob Amelikas teb mas yog pej xeem zoo heev li txhawb kuv, los yog lab thaj pas Amelikas yuav sawv daws ntawd tuaj hais qhia nej paub li ntawd mas los? Tab sis yog tias peb tus ntxhais Hmoob no txawm yog tuaj Nplog teb tuaj, nws tuaj standby rau lub teb chaws Nplog los yog nws yeej ne? Lawv hais li cas? Lawv tias Miss Lao, tab sis mas yog Hmoob no lauj. Nej puas paub mas? Nej puas nkag siab mas? Ua cas nej yuav mus xav tau tej lub tswv yim mus tob thiab npaum nkaus li yog yuav mus ua ib nthwv rog? Kuv mas kuv hais ncaj ncaj na, cov nrhiav teeb meem rau Hmoob zaum no es sib cav sib ceg no na, yog nej cov tub hais YouTube ntag. Nej cov me txawj txawj tuaj hais YouTube na, nej yog xub pib lub hauv paus es thiaj li tshwm sim los rau neeg lub pob ntseg lub hlwb xav tau tej yam zoo li no los mus sib tshum sib cav sib ceg ntag. Kuv hais ncaj li no ntag na. Kuv tsis tuav nej npe tab sis kuv hais li no ces yeej raug nej lub me hauv pliaj ntawm no kawg nkaus lawm. Kuv xav kom Hmoob yuav tsum sib hlub Hmoob tiag, tsis txhob mus ua ib co neeg dag li nej, es pom leej twg ua zoo no ces mus tshum tus neeg ntawd. Qhov kuv tuaj hais no kuv txhawb tus ntxhais Hmoob yog vim kuv yog Hmoob xwb na. Lub teb chaws Nplog kuv tsis hais. Kuv txhawb hais tias nws yog ib tug ntxhais Hmoob, kuv yog Hmoob, kuv pog kuv yawg khiav puag Suav teb lawv hais li ntawd los na. Los txog rau niaj hnub niam no peb yeej hais li ntawd, peb yog Hmoob no na. Kuv txhawb nws yog kuv txhawb qhov no. Kuv tsis tau xav tias kuv nyob Amelikas teb kuv yog pej xeem Amelikas ces kuv yuav mus txhawb tus Amelikas ntawd es nws thiaj li yuav nco kuv txiaj ntsig thiab thiaj yuav paub kuv no na. Kuv tsis xav ntawd. Vim li cas kuv tsis xav ntawd? Vim tias lawv yog Amelikas na, lawv tsis yog lub npe Hmoob na. Ces txawm lawv yeej yuav swb yuav mus txhawb npaum li cas los lawv yeej tsis paub koj na. Nej paub los? Ok, kuv hais ntau ces yuav ntau na, kuv tsuas hais me me li no kom peb xav xwb, xav kom peb paub tias peb yog Hmoob no na, nyob lub teb chaws twg los yog Hmoob. Thov kom Hmoob yuav tsum txawj hais lus, txawj xav hais tias koj yog kuv kwv, kuv yog koj tij, koj yog kuv neej, kuv yog koj tsav. Kom peb nyob lub teb chaws twg los kom peb txawj sib nas thwm. Tsis txhob ua li niaj hnub niam no es Hmoob Nplog los cem Hmoob Meskas, Hmoob Meskas los cem Hmoob Nplog. Tej yam niag zoo li no los muab coj los mus sib cav sib ceg kis teb kis chaw, ua tseem yuav ua plaub ua ntug. Luag tus ntxhais no luag nyob luag kaj kaj ntug tab sis cov niag tsov tom ntsej muag Hmoob zoo li nej li kuv no mas tuaj mus sib cav sib ceg theem qhov yuav sib ntaus sib tua. Nej xav li cas na? Hmoob, nej puas yog Hmoob na? Ok, kuv hais li no xwb. Khib nej as, txaus nej siab as, zoo nej siab as? Tsis yog as los yog? Npais tso tseg no thiab, tsis xav nrog nej tham ntau, tham los nkim qaub ncaug. Xav hais kom nej hnov hais tias yog vim li cas nej thiaj li yuav muab qhov nyuag teeb meem ntxhais zoo nkauj ntawd coj los mus ua loj npaum li no es sib ceg thoob teb thoob chaw twb tsis hais poj niam thiab txiv neej laus hluas huv tib ntxiag no.